Awle, in rengin chibai ka buk cheu. Hung tlung ding December ni 3 hin Khawmawi ICI Christian Ṭhalai Pawl chun Music Veganza a buotsai a, hi huna hin mi tam tak hung ṭhang ngei dingin kan hung fiel cheu a nih. Hlasak thiem tak tak, mi inlar em em, mi iemani zatin an rawl mawihai an hung insuo ding a ni a. A bikin Mizoram hlasak thiem, a rawl mawi em em, ngainuom um bawk, a voi khat hlasak khawma mipui kei tho thei ngat PBK Liankhuma a hung ṭhang bawk ding a nih. Chun Assam tienga inthokin nunghak inlar em em, Hringnun hi Krista le a fair naw a um nawh ti hlasaktu kha, a rawl ei ngai khawma ei sik hlim pur sung sung thei nunghak Kuilin Lalrovel hi zan hin a hung bawk ding a nih. Chun local artist mi iemani zat ei fiel ve a. Hienghai hi nunghak Hoineilam, ama hi ei hriet dan ding chun Mulolamsa Christian Hinkhuo ti hla saktu kha a ni a. A hlasak hin mi lungril a hne em em a. Nupui papuihaiin an ngainuom em em bawk a nih. Chun nunghak Florence Sungte khawm hi huna hin a hung ṭhang ve ding a ni a. Ama hi a hlasak thiem el chau ni lovin, a hlasak thiemna hi thu khat ni sien la, a hmel ṭhatna le a figure nalna ringawt khawma mipui a hip tak zet a nih. A rawl mawi leia Tuiṭhaphai hmun tin ram tin run mektu nunghak Lorinda Varte khawmin stage a hung hluo lum ding a nih. Chun Independent Church of India, Tuiṭhaphai Christian Ṭhalai Pawl inkhawmpuina solo competition-a top 4 tling phak ngat nunghak Christina Khawbung, ama khawm hin hi zan hin rimawiin a min awi ve ding a nih. Chun stage hluo lumtu ding khawm ei la nei rawp a. Hi huna hin live band inlar em em, khawvelin a i hriet ta ti inla khawm an inkhel naw nih. Shemika Band haiin hi zan hin rimawi le an rawl mawi tak tak hai an hung insuo ding a ni a. Rimawi khawvela inhnikna nei taphawt chun hi zan hin hung ṭhang ngei dingin kan hung fiel cheu a nih. Chun hlasak thiem tak tak hai an rawlin Churachandpur khawpui a sukhning ding a ni a. Chuleiin chun Khawmawi ICI Christian Ṭhalai Pawl chun Music Veganza a buotsai a hin in rengin mipui popo kan hung fiel tak zet cheu a nih, kan lawm e.